nyuma yo kurebera hamwe ingeri z'imbyino, ingeri z'amaboko, ibirenge mbanza, intore zijya mu ngamba. Iyo abantu babyina barenze umwe, barenze babiri, barenze batatu, bari mu ingamba. Ahangaha nkuko tubibona dufite ingamba eshatu. Kugira byumvikane, umurongo wa mbere witwa ingamba ya mbere, umurongo wa kabiri ukaba ingamba ya kabiri, umurongo wa gatatu ukaba ingamba ya gatatu. Ntabwo ingamba iba inyuma y'indi ngamba, ahubwo ingamba iba ku rugereko rw'indi ngamba. Ingamba ya mbere igerekerwa n'ingamba ya kabiri, iya kabiri ikagerekerwa n'iya gatatu. Tukagira umubare w'abantu bagize ingamba. Nkaha turabibona ko abantu ari 4. Iyo ari 4, ndamutse ngiyemo hano hagati nkaba wa gatanu, kuko mbaye igiharwe mba ndi ku mukondo. Ku mukondo ni hagati, umubare waba ibumoso n'iburyo ukaba ungana. Ubwo nge mba ndi ku mukondo. Niba mvuyemo, kubera ko hagati bwo hasigayemo 2, ku mukondo dufitemo 2. Abakurikiye umukondo, ndi hano ku mukondo, bano bankurikiye baba bari ku bikokora. Ibikokora ni ababyinnyi bari impande 2, iburyo n'ibumoso y'umukondo. Hano haramutse habonetse undi mubyinnyi naho, nawe hano hakaza undi, nawe yaba ari ku bikokora. Abahera ku ngamba ibumoso n'iburyo bari abitwa impembe. Bari ku mpembe. Ubwo tumaze kumenya ingamba ko ari uyu murongo intore zibyiniraho, tumenye abakurikiye umukondo ko baba ari ibikokora, mu gihe uwo hagati ari ku mukondo, abahera ku mpande akaba ari impembe. Tukamenya ko urugereko rwa kabiri ari ingamba ya kabiri, ingamba ya gatatu nayo ikaba urugereko rwa gatatu ku ngamba ya kabiri. Aya maboko nkuko muyareba, ingeri z'amaboko aya bayita gusasa. Nyuma yo gusasa twigira hamwe urushara. Urushara, nyuma y'urushara tukagira urugangazi. Urugangazi, nyuma yaho tujye ku birenge mbanza gucunda. Iki kirenge no gucunda nkuko twabibonye ku isomo ribanza ni 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Aha tukaba tugiye gukura, tugafata gucunda. Iki kirenge bakita gutemba. Aricyo twafashe isomo ry'ibanze tuvuga ipikipiki ya mupagasi iratogota. Urebye bira birenge neza bijyana n'iryo jambo. Ipikipiki ya mupagasi iratogota. Tugiye ukaraga, twagiye kugikaka ibyiciro byombi. Turafata igikaka cy'urushara, dufate icyo gusasa, dufate n'urwenzo. Twagiye aha, reka dusubiremo kino kirenge. Kadusubiremo kino kirenge. Twagiye gusasa
hakajyaho urwenzo, urabona niyo tuguye mu nka tuba turi ku maboko yo gusasa. Murakoze, mukomeze mudukurikire ku mbuga nkoranyambaga zacu, kandi koko umuco wacu tuzawugeraho, tuzabimenya nta kagaruka. Yari umutoza Tuyishime Jules César.